Udah gede aja. Udah untung gua ini. Ini baju-baju berasa jual dah. Baju berasa. Iya, yang Yang mana ya? Iya, makanya gantung. Hah? Masih ada bajunya? Baju apa nih? Oh. Alhamdulillah. Disiapin di rumah. Sehat kan Pak De? Semua? Nyak babe lu Pak De? Hah? Nah, ini dong. Minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Buat fan-fan Bang Ben, inilah yang pertama dari awal sampai akhir kita hibur. Pangkak abis. Ini baju baru nih ngomong-ngomong Bang ya. Baju baru, hatinya juga masih baru. Iya Om. Apa lagi Bang? Dia ukurannya kecilan kayaknya kan ya? Lagi pada ngobrol nih masalah baju, pada mau berangkat tur. Wes. Iya, tim-tim orang kaya ini gue kayak gue mah susah nggak bakal. Mana kurang sayang tuh abu aja deh tiba. Apa ngopi, apa ngopi, ngopi. Gitu. Bangun tidur kita, ngopi belum. Ayolah keluar semua pada. Kalau mau saksi ntar Bang Ben main. Waduh. Ini awal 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 awal. Main di mana nih? Main di mana? Main di mana? Pondok Betung. Betung ya. Dari sebelum Acara pertama nih Bang ya. Acara pertama dari sebelum bulan puasa udah dapet kabar. Wih. Aduh, ini pengantin udah minta aja udah. Bang Ben tambah ganteng aja nih habis lebaran. Alhamdulillah berkat puasa sebulan penuh. Oh puasa. Oh, jebol terus. Banyak pikiran. Kosong acaranya bulan puasa. Jadi tidur makan aja. Tidur makan. Makannya juga malam. Kalau siang nggak boleh dong. Oh gitu. Jaga perasaan orang puasa. Waduh. Makanya ngumpet-ngumpet nih. Nih Bang Oki nih. Wih, lagi nih Bang. Ini nih Bang Omon nih. Kemarin OM gue liat di Merita dari ngapain ya bini beli. Aduh. Beli roti. Oh, Ada Bang tutup. siapa? Beli roti gimana ya? Bang Ali, Ali. Bang Pongkor, Bang Cuy, Bang Bang Ali buat motor, Bang Leo. Bang Wadun. Baju. Ya, terus nih. Gue tau nggak, gue lebaran pakai kokoni. Oh. Ya, Ini curhatan Bang Ali. Punya duit. Ya, halus banget gimana begitu? Emang bener. Golok jatuh tuh jidat lu. Bisa banget kagak punya duit. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah tiga kali disebut. Wih, udah bener. Ini saking susahnya buat waktu buat beli gitu. Oh, emang selalu Baru dimanjain banyak duit kalau dong. buat Bang Ali. Anak-anak udah siapin buat Bang Ali. Bang Ali tahu sendiri kalau belum diiniin, buh. Ngamuk mulu deh. Sampah diacak-acak. Lagi mode, lagi mode. Nih Bang, sandal anak palang pintu tuh pada bagus-bagus tuh, samaan tuh Bang. Emang lu Bang Paling. Ini ada jawaban di Serang. Kita kan tur nih. Nih sandal Bang Oki mana Bang Oki? Bang Oki lu bawa sandal Bang. Tanggal 8 nginep di Serang. Tadi tak gue isiin buat bocah juga dong. Sana kita main lagi. Sana, ngerti sana. Gua bilangin sama lu kayu gelondongan, kayunya cendane, pagarnya kawat, jangan lu kata besi. Bang, gua kagak mau tahu nih rombongan dari mana mau kemana. Lewatin gua lu kudu permisi. Waduh, abang pagi-pagi galak banget. Belum dikupiin. Oh, kelas. Bang, maafin saya Bang sebelumnya Bang. Kalau kedatangan saya sama Bang Patur sama orang tuanya jauh-jauh dari Mampang kurang berkenan di hati abang-abang sama pompo semuanya. Sebelumnya Epen awalin kata Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, begini Bang, makan sekuteng di pasar Jumat, mancing lindungnya jauh di Keramat Jati. Dari dulu saya cakep. Ya, Antun. Mantun. Saya ulangin Bang, makan sekuteng di pasar Jumat, mancing lindungnya jauh di Keramat Jati. Saya datang sama Bang Patur sama rombongannya dengan segala hormat, mohon kiranya diterima dengan senang hati Bang. Bang, Di sini kalau masalah terima masalah gampang, tapi kalau gue belum tahu apa yang maunya. Maksudnya abang? Jadi kalau makan buah kenari jangan lu telan sama biji-bijinya. Keselak. Kalau Bang Fatur sama rombongan dan niat datang kemari, gue pengen tahu maksud dan tujuan. Abang baru lebaran udah galak aja. Galak, gua belum bayar. Bang, jadi maksudnya abang sama orang sini belum tahu maksud dan tujuan Bang Fatur sama orang tuanya datang kemari? Gue belum tahu dia mau numpang sholat duha di sini. Abang sembarangan banget. Bang Fatur kita udah bilangin belum datang ke sini. Udah katanya. Udah. Iya. Ngomongnya sama siapa emang marbot di sini? Bilangnya sama siapa, Bang? Tuh, Babe Arsat. Babe Arsat. Iya. Berarti sama juragan gua ngomongnya? Bener. Sama gua belum. Bang, tadi Bang Fatur titip salam ke saya bilang begini, Bang. Ada siang, ada malam, ada bulan, tentunya ada matahari. Kalau bukan karena por ini yang ada di dalam, kagak bakalan ya jauh-jauh Bang Fatur datang kemari, Bang. Bang, males. Lantaran siapa lu kata? Gara-gara por ini, masa gara-gara nenek-nenek sih? Oh, jadi lantaran por ini Bang Fatur sama rombongan datang kemari? Bener, Bang. Bang Fatur, asal lu tahu aja di sini yang namanya por ini banyak. Maksudnya? Oh, yang lagi beresin piring. Namanya por ini juga. Yang lagi beresin piring namanya por ini? Iya. Waduh, Bang Fatur yang mana yang por ininya? Yang cakep katanya. Bang, bilangin siapa nama orang tuanya, Bang? Tuh, dengar gak lu? Anak juragan gua. Iya. Bang, kagak salah lu tanam hari-hari, tapi sayang kagak ada lampunya. Maksudnya? Kagak salah Bang Fatur sama rombongan datang kemari, tapi sayang por ini udah dia yang punya. Emang mau por ininya? Ini emang por ininya mau sama dia? Ya, orang datang begini kayak boneka susah. Waduh. Jangan digigit. Kita terusin nih. Apa kita pulang kawin sama janda lapang? Iya. Bang, kalau kata Bang Fatur bilang curug kuburan Cine, kuburan Islam Bang Fatur bakal ngajiin. Biar kata di dalam por ini udah punya Bang Fatur berkeras pengen jadiin, Bang. Jadi Bang Fatur punya niat tetep kagak ngerti, kagak bakal diurungin. Dia udah ngebet dari pagi, Bang. Jadi tetep kagak ngerti. Iya. Bang, terakhir kali gue bilang sama lu ikan betutu matinya ditusuk dalam kuali lu kudu masaknya. Maksudnya, Bang? Di sini punya palang pintu tetap kagak ngizinin Bang Fatur masuk sebelum lu penuhi persyaratannya. Kalau masuk ke dalam ada syaratnya, Bang. Kagak gampang begitu Ada aja. palang pintunya. Ada palang pintunya. Bang, kalau kata anak mampang jangan kata palang pintu, palang kretek bakal digigit. Orang-orang mampang giginya pada rayap semua emang. Lagi pantun, Bang. Bang, kalau emang syaratnya begitu sampai di mana insya Allah Bang Fatur bakal turutin. Oh, Bang Fatur tuh pengen tahu syaratnya apa? Bener, Bang. Bang, kuda lumping dari Kerawang ke Dipin Mata cari menantu. Bang Fatur lu boleh pasang kuping terang-terang. Ini ada penjagonya Porin di satu persatu. Bapak. Bang, maju, Pak. Dia turun asam urat. Jangan buahnya dulu ya. Anak buahnya dulu. Bapak dulu. Bapak belakangan. Bang gelap hijau tusuk belat dilat perahu lurus jalannya. Udah banyak jago mati. Ini dia juga pukulannya. Kok bang, ternyontek. Buset, lu kira ulangan ya? Iya. Bang, jadi syaratnya kalau mau masuk ke dalam kudu main pukul. Main pukul lu takut pulang lagi bang. Lu sembarangan banget. Iya. Bang Fatur di Mampang juara pukul. Gua juara pukul main silat. Pukul bedung. Masih bercanda aja lu ya. Lah gua, Bang, kalau kata anak Mampang ikan bawal di pinggir kali, abang jual anak Mampang bakalan beli, Bang. Maksudnya abang? Bintang sawan awan dihitungin beribu satu. Iya. Berapa banyak abang punya jagoan bakal dihadapin sama Bang Fatur satu persatu. Turun. Maju, Bang. Maju, Bang. Jangan katanya. Maju. Yang mau kawin siapa gua tanya? Di Bang Fatur. Yang mau enak? Bang Fatur. Maju. Dia maju siapa yang bayar, monyong? Bang, Kalau mau tahu dalamnya rawa, abang mesti tahu yang namanya kali samana. Iya. Kalau memang mau tahu yang namanya jawara, saya bukan sombong bukan permainan. Lu Ah! ABC. Cukup nih bijinya tibu ini. Joni Iskandar jago juga. Saudaranya banyak di sini. Ini yang lagi moto saudaranya. Banyak saudaranya. Jangan tahu aja lu, maju. Nih buahnya. Ini buahnya. Nah iya. Mau ngapain lagi lu nih, Ari? Ya semua orang tahu, gue pengen nganter Bang Patur duduk di persalinan. Waduh. Apaan? Di persalinan. Oh. Dari dulu perpelaminan monyong. Gue kagak bisa ngomong kata mami pelaminan. Itu lu bisa. Oh iya, keceplosan gue ngapa lu? Lu mau ngapain? Lah mau ngapain masih nanya lagi? Lu pulang lagi. Boga. Oh, enggak. Iya. Lu enggak pulang. Kagak bakal pulang. Pulang. Ya enggak pulang. Ya lu maju. Nah, Ada yang nyutup katanya. Ini hari lu mau mantuin lu apa langsung berkelahi sama gua? Lah gua mah apa aja jadi. Begitu mau lu? Iya. Emang di mata lu ada belek jansuke mere burung dare. Nah, Tampang lu jelek, lagu lu kayak bere. lu nyela, tampang gua udah jelek. Iya. Lu kagak nyadar diri. Kenapa? Di pinggang lu ada golok. Nggak ada, monyong. Jangan coba-coba lu, jangan macem-macem. Maksudnya bang? Tampang lu udah goblok, tempang lu kayak tempe bacem. Pedesan dia ya. Emang gampang si jago dulu kumis melintang dari berbulu. Nah, Lu jadi jago nggak tahu malu. Di mana warung ngutang mulu? lu kata apaan? Iya, Gua ngutang lu. Iya. Lu udah bikin malu gue lu. Mana duit gue? Mana ada duit gua? Bener kan? Iya. Bang. Jalan-jalan deh ke tepi rawa. Lah. Naik mini metro mini lu disangke maling. Terus? Di sini baju lu boleh jawara. Semalam lu pakai rok mini sama ya. Nah, Lu jangan buka kartu kan jalannya malu PA. tapi cucuan lu. Emang serabut akar rumput sejajar batang kelor. Berapa banyak lu pakai sambut di sini pipi lu kejontor. Wah, lu mau ajakin gue berkelahi? Iya. Asal lu tahu aja, di 02 ada Prabowo, Ah. di 01 ada Jokowi. Udah rapi monyong. Kalau lu merasa jago, Ah. kita buktiin siapa yang bakalan mati. Kalau mau mukul SMS dulu monyong. Lu berantem kayak kucing kawin. Dia yang kawin gue yang ngos-ngosan. Gue mau kemana? Hati-hati lu, eh. Yes! Yes, yes, yes. Yes! Pelan-pelan PA. Yes, yes. Ada golok lu, Ji. Pipinya bongkar. Aduh, gua mau kesini. Banget gua. Yes! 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 Nafsu banget romannya. Main perdana harus rame. Iya. Insya Allah ada panggilan lagi. Iya. Mainnya mau beneran banget. Loh, bagaimana bang? Udah boleh masuk Bang Patur? Masukin aja bang. Udah boleh masuk nih. Silakan. Masuk. Kasih masuk. Bang Patur, katanya suruh masuk. Masuk bang. Ngomong sini deketan. Bang Patur silakan masuk. Lu ngapain? Enak banget orang udah ngos-ngosan suruh masuk. Pakai main tabokan. Enak. Enak di mana sakit? Mana orangnya? Gue. Lah, ya. Ya lu nggak menang bego. Ini lawan gua. Iya. Apa lu? Ini orang apa benang tete lu? Kalau ini bawa warna dong gue. Lu mau ngapain? Gue mau ngantar Bang Patur. Lu mau ngantarin? Lah iya. Bang Potur. Iya ke dalam. Duduk ke pelaminan. Bener. Kagak bisa. Lah kagak bisa kenapa? Balik pulang. Lah dari gue berkeras. Nantangin gua. Lah iya. Lu berani sama gua? Lah gue berani aja mau ngapa lu? Gamparin. Gamparin. Yang gua suruh gamparin ke dia. Bang jadi lu. Salah gua. Gua refleks. Bukan masalah refleks, lidah gua belum terlepas. Kenapa kamu buset? Perawan ucul. Oh jadi begitu? Lah begitu. Lu nantangin gua? Benar. Lu kagak takut sama gua? Lah kan takut tak gua. Gua bapak lu setan. Lu siapa? Gua bapak lu. Lu paling bisa. Paling bisa gimana? Di rumah gua gak pernah dianggap. Hah? Lihat di sini anggap gua. Bagaimana dulu? Hei, ini main palang pintu bohong-bohongan. Bohong-bohongan. Kalau nabok bohong-bohongan tuh, enak kagak? Jangan begini. Tuh, aku akan contoh. Buset. Habis minal aidin wal faizin begini. Lu ngapain mau? Mau ngapa lu? Tutup. Tutup apanya? Tutup mulut lu. Lu kan telenovela. Habis lebaran mulut pakai dua lagi. Mana dua? Nah itu di dalam. Mana? Itu bolong. Gigi gompong maunya. Aduh. Kebanyakan nastar lu. Oh jadi begitu? Begitu. Kembang sepatu merah jambu robek satu tolong jahitin. Ya. Lu jago dari Mampang nih di kampung gua bakal gua habisin. Oh, galak juga. Galak mau ngapa lu? Iya. Eh bang, pak, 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 ding, ding, ding. Gimana? Coba lagi ulangin. Pak, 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 ding, ding, ding. Kok lu terusin sih? Nah, lu nada lu begitu. Pak, pak, pak. Cakep, gua tambahin. Lu dengerin dulu, Mak. Ayo gua dengerin. Eh pak, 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 ding, ding, ding. Ah. Eh pak, lu dempak, hidung lu miring. Lu bilangin malu, jangan cipokin gua mulu. Makanya hidung gua miring, malam Jumat ke kanan, Sabtu ke kiri. Malu udah setruk, masih doyan aja. Jalan lu gimana? Udah balik. Lah kagak bisa. Jadi nantangin gua. Lah iya. Lu kagak takut di rumah bini lu jadi janda? Eh monyong lu jangan beneran monyong. Jangan begitu. Gua demen sama bini lu. Tiap jadi piring gua intipin. Bini lu laki kan? Saya juga bininya laki. Bang Nyali jangan banyak kata banyak cerita, buktiin kita lihat siapa bakal jatuh. Lah lu gak ada pantun lagi. Banyak. Lah coba. Bang, lu kenalin nama gua Yasir. Ya. Rambut panjang jarang disisir. Ya. Yasir. Yasir tinggal di kampung. Nih semua besan pada gua usir. Mau apa lu? Galak juga. Galak. Eh bang, celana hitam, baju hitam. Ayo, Iya kita berantem. silakan. Ayo. Yo yo ayo. Ayo yo yo ayo. Kurang banget lu. Hah. Jangan muter-muter mulu. Jalanannya miring rendah. Tidak sama rata. Gua mukul apa lu? Wah! Wah, lu jangan main ludahan dong. Dia lagi video. Katanya ini artis katanya. Siapa? Lu artis. Artis komedi. Eh, bah, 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 bah. Kagak ada berantem begitu. Dah. Gua berantem beneran. Berantem lu kayak bebek cerai. Bisik. Bebek cerai mau gimana? Tanya bebeknya. Aduh, aduh. Hah, apa sih, Mak? Kan masih banyak duit lebaran nangis aja. Eh, bah, bah, Wah, jangan main tendangan. Wisata lu mah beneran nendangnya. Bukan sama sakit apa, kukunya panjang banget. Lu orang Dracula sih. Potong kuku. Ayo. Ya, hari gua gejik juga dulu. Lo bapak manggil. Mana? Set, kenakalan. Ini hari perempuan bang. Iya. Kan tadi udah gantian ya, bayaran sama. Ini kita yang jelek gua lagi. Lu ngomong nyari makan jujur aja. Udah lu mau balik lagi rombongan Bang Patur. Kalau kata Bang Patur mah kepalang tanggung, Bang. Oh jadi dia tetap kagak ngerti. Mau keras apa boleh buat. Bang, gue bilangin sama lu nih hari-hari Minggu banyak orang cari hiburan. Maksudnya Abang gimana? Eh coba-coba lu maju satu rombongan lu gue pesen ke Comberan. Waduh, Abang menghalangi nih Bang Patur masuk ke dalam masjid. Eh kepalang tanggung. Bang, kalau kata Bang Patur naik kereta jurusan Tangerang sisik melik berkawan-kawan. Iya, Ini cerita jalannya perang, mati memelik masih dilawan. begitu. Iya. Eh Bang, Rawablong Batu Sari, di Batu Sari ada kampus. Nah. Eh depan gue jangan beteteng-beteteng saja gue batang leher gue kerja putus. Waduh, Abang sakti. Lah gua, Bang, paling enak goreng emping-ping matang taruh atas piring. Nyari ngomong jangan selamat garing, ntar batang leher lu gue bikin suling. begitu. Bang, nih hari gue gak banyak bacot sama lu di tiga pasang dadu pukul tang-tang kayu cereme. Maksudnya Abang gimana? Nih hari dua jago lagi tang-tang rame-rame. Bas! Ah, nih hari lu mau mukul apa gua mukul? Lu pasang lagi tuh. Es. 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 Ah. Es. Ah. Es. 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 Ah, Masuk sini lu. Tur lawan tur. Nyari jangan dibayar lawan dah. Maju Bang Patul. Tolongin aja. Tambahin 200. Ah. Hei. Es. Hey. Es. Es. Eh Bang Patur nyari lu balik lagi gua bilang. Kita cocok rame-rame. Es. Ah. Es. Sakit, Bo. Tuh. Main perdana capek banget. Bagaimana bang? Jagoan-jagoan abang udah pada jatuh semua. Apa Bang Patur sama rombongan dari Mampang udah boleh masuk ke dalam? Ntar dulu main masuk aja lu. Masih tar dulu aja. Bang, buat dulu lima lu kerok-kerokin ada delman gak kayak brother. Maksudnya? Eh syarat pertama boleh Patur penuhin Bang Masih ada syarat yang kedua. Jadi masih ada syaratnya lagi bang? Wah kagak gampang kan gua bilang. Kalau boleh tahu apa bang syarat yang selanjutnya bang? Lu mau tahu syarat yang selanjutnya apa? Iya. Bang motong kayu pakai gergaji, gergajinya kudu dirajemin. Yang namanya orang Islam mesti bisa ngaji bang. Lagu si Keng ini juragan gua mau dengerin. Oh tadi silat buat simbol dunia, sekarang ngaji buat simbol akhiratnya bang. Kan lu ngerti. Bang kalau masalah mengaji nih Bang Patur nggak usah diraguin lagi. Cakep Bang Patur Di nih. Mampang di mana majlis taklim didatengin semua sama Bang Patur. Bang Patur di mana majlis taklim dia datengin semua. Iya. Dia ikut baca rawi, dia ikut maulid. Jual minyak wangi sama peci bang di depan. Dia dagang. Lu pakai mancing-mancing. Lu kebangetan lemes. Eh dia belajar ngaji bang. Bang kalau soal mengaji kalau kata anak Mampang apalagi Bang Patur bilang bang, tumbuh ketan jadi uli, uli yang enak ditapein. Bertahun-tahun nih rombongan Bang Patur belajar mengaji lagu sikah yang abang minta tolong sedikit abang dengerin. Assalamualaikum ya abil kiram. Jina jami'an. Uqdatun nikah فقبلوا بترحم وسرور برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya salam bang. Kenapa? Tengah sore ngaji, Baba Haji dari tadi gelisah, sono kemari, sono kemari. Oh, saking saldunya suaranya bang. Nahanin pen pipis. Kirain menghayati suaranya kali. Tuh, bagaimana bang? Soal silat syarat pertama udah dipenuhin. Soal ngaji syarat kedua abang udah dengerin. Apa bang Patur sama rombongan dari Mampang udah boleh masuk ke dalam? Cukup dong bang. Soal silat Bang Patur jago bang. Soal ngaji Bang Patur bisa. Bang kalau kata Pori ini bang, mangga bukan sembarang mangga. Buah kuininya dialap-alapin. Bangga bukan teramat bangga bang. Calon laki kayak Bang Patur yang diharap-harapin. Ahlan wasalan buat abang sama semua ya bang. Ahlan bika, assalamualaikum. Dipersilakan kepada seluruh Ikutan bang. rombongan tolong bisa agar memasuki di masjid. Agar duduk merapat. Alhamdulillah kita sudah kelar main di Pondok Betung. Terus kita mau siap-siap langsung pulang. Dan jangan lupa semua teman-teman Twitter dan YouTube saksikan terus Sanggar Official Bang Ben. Official ya, bukan Sanggar Bang Ben aja karena kita sudah pindah. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.